This one shock me o. Ha-ah. No be small thing. My people, internet dey hot. Instagram dey hot. Everywhere dey loud concerning this matter, concerning this boy wey we no see again. Just like that. My correct, correct people, una welcome back o to this channel. Abeg, if una never subscribe, make una subscribe, make una like, make una swear share this video so that people go dey see am wetin we dey do for here, my people. Una own no go spoil. E go dey better for una. My people, una know say our Kabili wey don go meet God, he celebrate him birthday. This thing happen 2 months ago. Una go remember now, my people. And wetin shock me for here, Judy Austin, Enugu Akpako, Enugu potato, Enugu yam, Enugu rice, side chick. He no wish our Kabili good. He no wish am birthday wishes. Things dey happen. My people, information dey reach out to me o. Hey. E dey reach out to me say Judy Austin, the side chick, as he no wish this boy. Una know say our Yoyoyo e dey Lagos. He come Lagos, na even make am carry him pikin go school when he, Daniela, resume. And secondly, my people, this matter e loud o. As I talk before, this world wey we dey so, you no know who be who. Na only God na him know who be who, na him know everybody heart, my people. Una dey see this matter so, when e dey, when I dey hear so, when e dey on top my table, when e dey reach out to me so, my people, hey, hey, ewo, this one large, e too large. The information wey reach out to me, my people, right now say our side chick, he talk say as he no wish Kabili happy birthday, he come buy things. Buy things, different things. Give our Yoyoyo, make e go give am. Una know our beautiful Queen May. Say despite wetin dey happen since then to her, she no leave her children, but she need to hustle because she no depend on Yoyoyo. She need to find cater for these children so that they go get good living. And meanwhile, when Yoyoyo come, e give this pikin. E no tell Queen May. And Queen May no quick come. Hey, Baba. My people, things dey happen. Things dey happen for this life wey we dey so. As you no remember, I tell am, our in-law Yoyoyo, e give Kabili. E give Kabili, my people. And meanwhile, our side chick, as I hear am, he go do something. Hey, he go see babalawo do something for this our Kabili. Why the jealousy? Why the heaviness? Why the hatred? Why all these plenty things go? My people, my kings and queen, why? He don see am say Kabili na first son of Yoyoyo. He don talk am say, you know say pikin no be first son. You know say Yoyoyo, despite wetin dey happen, Yoyoyo CC pikin. And everything na by the name of the pikin. Una see life. Una see this world say e deep. Una see am, my people. Ewo. Which kind life be this? Hey. Ogini. Ah. This one no be small thing o. With the pains, since when Ka Billy take comot for this earth, e dey shock my heart. I no fit stay. The matter too hard. E too high to bear. Right now, side chick, Enugu potato, Enugu yam and pure water sachet. Im don dey monitor Ka Billy. E don dey monitor am back to back. Meanwhile, Ka Billy take this thing, carry am go school. Oh God. E take am go chop for school from there. Matter change o. Na im we dey so. Ewo, na im we just dey like this so. Wey e don scatter for everywhere, don gberekete. Come put our May. They come make am unhappy. Take her joy. Una see life. Una see people of this world. Una hear am. Hi. My kings and queen, this thing no be joke. Information wey dey reach out to me as I dey follow una dey talk so. Say Enugu bag of potato. Hey, dey waka for one shrine to another. Just dey find wetin she wan do. Na im she take okporokpokpio give Yoyoyo, make e give this boy. All the name of birthday. Who send her? Hey! My people, this one no be small thing o. This matter large. Ka Billy take am from there, make e go play with him friends. Na so matter enter matter. Na so matter change. Na so e take slump. Na so e take. Dem rush am go hospital. This one, person no sick o. Nothing do am o. Before hospital do run up and down, kiti kata kata kata. Pikin don go. Hey! My people. Na the rumor wey dey get out to me be this. Na wetin dey reach my table why I dey talk like this so. Hey! Na so human being heart be. Hi! My people, things dey happen. Abeg, make una dey pray for this family. Things dey happen. They dey at work, seeking for who to devour. Hi. As this matter reach my table,